Waneno wiye wiye ni manok i lok me yot kom gubedo peko me yokke ka maleng tye peko tutwal madit i district me Kumi ma kitye ka wacci ni pacent aye maromo 75 i kin taun kabedo ego ni weng nongo ka yokke maleng peke ma kombeddi lute dero pat giyokke mere dong ka maleng ka ce in itye tamo eni mere gin acon nyo gin atime kono wa i caro wa kwe eni de I distrik me Kumi ma dok nongo tye ka maleng kiwaco romo nok mada ma kombeddi dano pe giparo ka ma inongo iye aye ka ma iyokke iye inyo iye ma kombeddi gitye ka waco ki dano ni romo kelo two madwong macalo kolera gi kin piny ki kot ma tye dugo eni. Nyo ka maleng ma kilwongo ni i leb munu kilwongo ni open defecation pud tye peko madit i kabedo madwong bene i Uganda. I komi, watye ka kwanyo komi as a spotlight pien dong kikelo kiketo i nyimwa. Emma, town council nyo urban council myero onen ni kabedo mo keken i dye town mo keken there are public toilets ma nongo kiyubo ma nongo dano romo donyo iye gicito giyokke gibedo gikato. I Gulu yaka yang wabedo ki public toilet acel ka amiyo labolle nongo tye the present day shell Ineno round about eni ka ma NSSF tye iye ni, Stanbic Bank gang mo, you know that? Yes, yes, yes. Ka ma Stanbic tye iye, ia ki i alobo ni, Buganda pub, ilunge piny eno, i kona eno ka ma gang mo tye ma wan ogoyo iye kona me cito i radio wa i rwo pinyi, open public toilet nongo tye kenyo. Ci dong tye kwe kome di? Kimoko. Kimuko pingo? Kimuko pien kikelo kibino ki lakodi lok ni Kampala coron ma public pe kun Kampala public toilets tye madwong ata. Eeh wi po na ni ca public toilets me Kampala kany kiculo cene. Ka pe Musisi aye Jennifer Musisi Ki o ka mo kiwaco ni dano ocito iye me nono. And me Kampala tye very strategic acel tye inget KCC gine Kampala Watoto church kenyo. Me Watoto church is the most most visible and visible one. Ki a ki kunu ibino ma pud pe o i Watoto. Tye i City Square bene tye I City Square tye. Ki a ki City Square ibino kany inget Victoria University between Kogar ki Victoria University bene tye. Ki ikato ibino inget National Theatre bene tye. Ento ngo ma oweko abodo Magulu ni? Magulu ni onongo tye but because of expansion kimuko kikwanyo. Gin mukene mutimme marac, lakodi dano ma giyubo arcades, dukan mogo madongo dongo giyubo ki kabedo me yokke iye-ni, guloko pyem kadi wa kadi wa i cuk madit me Gulu. Watye ki ka yokke, ento ka yokke me ka cuk madit me Gulu-ni, they have tendered for it. Ngat mo tye ma jogo cene iye, in icito ka tic kwede. Dong ipenye kekeni ni, 'Ka onongo kiweko obed me nono, onongo pe tammi romo bedo ber pi jo ma tiyo i cuk-ki, kit ma giculo mucoro i dye cuk-ki? So, miti madit pi cene ki kit me gwokone oweko public toilets cannot be sustained. Atamo gin ma myero dano myero opo aye ni i kit me ber bedo nyo i kit me yoto kom pa dano, the most important facilities ma in myero igwok aye obedo, me acel coron, me aryo cukon. Kabedo ego ni ka and those are places ma ka ce wayeng pe ibiparo ni cukon pire tek. Ka ce ka yokke pe ka neki pe ibiparo ni coron pire wek kong ka yokke ocak neki pat. Ibiringo i kin piny ka yenyo ka yokke ma wiye buballeo. So those are two very important places ma we normally forget or ignore or don't pay attention ento they are the most important places. Atamo ni lutela ma megwa myero gunen because at the end of the day those are challenges ma bino. An kine mukene apenye kekena even some of them winyo kiketo ni public toilets ma myero ci icul cene ki iti kwede ni they are not worth it to the tune. Ema an myero awacci ni an kine mukene awoto I abuto i yo I travel and then I go keket kong ni kadi wa i airport by the way airport mukene tye wa ka lwok ma icito ilwokke you refresh yourself especially ka dege ma kimiyi flight hours a interchange between 4 hours icito ilwokke. I laceng awaci ni aa ki Gulu abino i dyewor ca 12 ao acito i park ka moni kenyo Namaiba I had to take a shower Ka lwok tye maber? Maleng because I would not go home kine ma aa acito gang ca 12 mi o i office kany nongo cawa ocito acito mere aculo ciling alip acel Emma I took a very good shower alunyo alwoke pii cani leng cagati leng around Namaiba now that is what you call a public space ma inwongo ni is equivalent ento ka iketo icito idonyo ka moni ma io kuman ngwece keken ryemio ibitimo ki ning dok i smartness ki cleanness ma iwaco ni ni ka pe wagwoko kabedo ma aryo eni mabeco two tye kenyo kobo pa two tye kenyo jami mogo matino tino ma wanwongo dwong ata and sometimes you can't.